Chinram au aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah July ni 22 tlawngkai ni hnih zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai thei ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu CNO CNDF in Rih khuadar an do lai ah Falam khuapi lak do awknak sungih an kaihmi ralhrang pawl an hmang, tiin Salai Ṭhet Ni in a sim. Ralkap mithar minung pakua in meithal zun nga kengin ralkap kawngsil an suahsan. Ralhrang bawi an kap that. Phakan peng ah ralhrang in bur thum in hmunram an nor ih ralhrang lam mithi an tam tuk ruangah nitin vanzam an hmang timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. CNO CNDF in Rih khuadar an do lai ah Falam khuapi lak do awknak sungih an kaihmi ralhrang pawl an hmang, tiin Salai Ṭhet Ni in a sim. CNO CNDF in Chin ramkulh Falam peng Rih khuadar khuapi an do lai ah Falam khuapi lak do awknak sungih an kaihmi ralhrang pawl an hmang ih ral an doter ve, tiah CNA thuphuangtu Salai Ṭhet Ni in a sim. Tulaifang Chin ramkulh sung rallam dinhmun thawn pehpar aw in CNA thuphuangtu Salai Ṭhet Ni cu VOC in mizan ah thusuhnak an nei ih tu vekin a rak simmi a si. Riahsiat za ngaingai cu Falam khuapi an lak lai ih an kaih ngahmi ralhrang pawl an rak hmang. Himi hi leitlun ralkap dan thawn khal a kalh awmi a si. Cun milai nuhrin sinak zahlonak khal a si. Kan kaih ngahmi pawl thu kan suh tikah Rih kan lak ngah a si le nan duhduhnak ah kan lo thlah ding tiin thu in tiam an ti. Operation an neih dan hi ralkaih pawl an hmang. CNO CNDF in an kaih ngahmi ralhrang pawl cu do awknak ih an hman vekin Manipur ramkulh hrambun Kuki ralthuam kai pawl khal an rak hmang. In ra do lai ah CNDF si lo Manipur lam ih Kuki pawl tla an tel. Cu pawl khal minung pathum kan kai ngah, tiah Salai Ṭhet Ni cun a sim. Hi thu thawn pehpar in CNO CNDF ṭuanvo neitu mi pakhat cun thudik lo in puh menmi a si. Kanmah CB sungtel rualpi ṭha dang pawl hman in zohman in telpi lo. Ziangah annih lamlam an tel venak ding thuphan hlir a si. Hualngo tlangtluan kan kahnak san khal CDF Hualngo pawl in in kah hmaisak ruangah a si. Kannih cun cabuai parah thurel kan sawm rero nain an duh lo ruangah mah le mah karlak kah awknak tiang suak. Ngaingai ahcun Rih khuadar hi Falam peng sung um a si. Falam ram a si. Falam ram ah Falam mi le sa pawl zalen takin kan vak thei lo. Sumdawnnak siseh, nitin hnaṭuannak siseh, ziangkim ah ziange ṭong hmang pawl cu thleidan kan si. CDF Hualngo pawl in ṭha tein uk awknak fehpi hai sehla cun buainak zianghman um lo ding. Tu cu ziange ṭong hmang pawl in thleidang tuk ih CNDF dinpitu pawl khal an kai rero. Mipi au aw a tam tuk ruangah CNO CNDF khal in ṭha tein va biak kan tum nain ketkat hman in rak awi lo. Kan ralbawi bik tiang ṭihzah lo tukin kut an rak thlak. Cumi hnu khalah CNO CNDF cun pa dinhmun cuh in cabuai par ih thurel tlang kan sawm rero lai nain an duh cuang lo. Cuih tlunah Ticir khua ih um CNDF ralkap pawl an rak kap hmaisa bet. Curuangah kannih khal in kan kap ve ih buai vivo kan si. Falam peng sung unau mah le mah karlak buainak lawng a si nain CNA an rak tel ve ih kan hmunpi kem rili lawng si loin mino tampi nunnak le thisen thawn kan lak ngah zomi kan Jerusalem Falam khuapi khal CNA pawl in in lawng. Falam Vankau tlang ralhrang hmunpi ihsin thisen tampi thawn kan lak ngahmi Howitzer ralthuampi khal CNA pawl in in lawng bet. Tuah kan thilri in laksak hman duh tawk loin thudik lo in puh bet, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. CB sungtel CNO CNDF in an hmunram sung ih um CDF Hualngo pawl ṭanhmun an khuarnak Falam peng Hualngo tlangtluan cu July ni 2 ah khan an va kahmi a si. An buai thawknak cu Ticir khua ih um CNDF ralkap pawl CDF Hualngo pawl in an kah hmaisak ruangah a si ih CNA an hrawlh awk ruangah hmun dangdang pawl tiang buai vivo an si. July ni 5 ahcun CNO CNDF lam in CNA pawl in ramri kan in ṭanhmun an rak khuarnak Rih khuadar khuapi cu pumhlum in an la ngah thei. Asinain remnak an duh ruangah July ni 11 zingah CNO CNDF lam in Rih an suahsan sal ih CNA le CDF Hualngo pawl in ṭanhmun an khuar sal. Cumi hnu ihsin CNA le CDF Hualngo pawl in phuba la in CNDF dinpitu pawl cu an kai ciamco ih nasa tein an hremmi khal a um. Mani sun khalah CNO, CNDF dinpitu Ticir khuasung ih minung pali le Ṭio khuasung ih minung paruk an kaih thu theih a si. CDF Hualngo pawl ṭanhmun an khuarnak Falam peng Rihkhawdar khuapi cu India Myanmar ramri um a si ih CNA Brigade 4 khal an um. Ralkap mithar minung pakua in meithal zun nga kengin ralkap kawngsil an suahsan. Tanintharyi ramṭhen Thailand Myanmar ramri ih Mawtawng hmunram do awknak pawl ihsin ralkap mithar minung pakua in meithal zun nga kengin ralkap kawngsil an rak suahsan ih kan hnenah an ra tlan lut, tiah PDF hotupa in a sim. July thla sung do awknak pawl lak ihsin Mik Mawtawng lamzin sir ih Tingkhun khua do awknak sung ihsin ralkap mithar minung pakua in meithal zun nga kengin ralkap kawngsil an rak suahsan. In rak pantu ralkap mithar minung pakua pawl cu ralhrang in an duh lo na cingin an kai ih ralram an kuatmi pawl an si. Ralkap kawngsil hnuai ah um duh nawn loin mipi ṭaang sung ih an ra tlan luh ruangah KNU Brigade 4 Battalion 11 khal in lungawi sopar tein kan rak hmuak ih minung pakhat ah ting 30 ciar laksawng kan rak pe. In rak pantu ralkap mithar minung pathum in MA1 meithal zun li, MA11 meithal zun khat le cerek bawm 15 telin cerek pawl khal an rak keng. Tuvekin ralkap kawngsil suahsan ih in rak pantu pawl cu ṭha tein kan rak zoh ih anmai duhdan vekin hmun himnak ah kan kuat thluh ding. Cun ralkap kawngsil hnuai ah ralhrang ṭuanlaitu ralhrang zozo khal mipi ṭaang sungah ra lut lo li uh, tiin PDF hotupa cun lemsawmnak a nei. Ralhrang bawi an kap that. Makui ramṭhen Tawngdunci Miutit lamzin ah ralkap thleng aw ding ra Captain Naitura cu nungin an kai ngah nain a kaitu pawl meithal lon a tum ruangah an kap ih a thi, tiah PDF hotupa in a sim. Tuihni July ni 22 zinglam nazi 10 hrawngah khan Tawngdunci Miutit lamzin hmun pakhat ah tualsung hriamkai pawl in bulpak mawtaw pakhat an rak cek ih Captain Naitura an kai ngahmi a si. Cutin an kai ngah hnu thusuhnak an nei ih Captain Naitura cu number 1018 ramrikil ralkap Myawaddy ihsin Khalaya 29 Myitkyina ah va ṭhawntu ding ralbawi a si ih Manli ihsin Myitkyina ah vanzam thawn vong suk tum a si. Cumi hnu thusuhnak nei bet sal dingin kem lamah an rak hruai. Kem sung an hren lai ah Captain Naitura cun ka zun suak a ti ih kol an tuknak phelh in a va thlah lai, amah thluntu pawl cil a rak phui. Ka lo kap that thluh ding a ti ih meithal lon a tum ruangah an kah that lawlawmi a si. Kan ram ih mipum kan mal tuk thlang ruangah that lo tein kan rak kai nain poi ti tuk cingin kan thianfai a ṭul. Amah kiltu pawl hnenah zun thaw a rak dil ih ṭha tein kan thlahter. Asinain kutkol bun cing rori in cil a phui ih ka lo kap that ding tiin a hro bet. Amah kiltu khal kut a thlak ih meithal lon a tum ruangah kan kah thatmi a si, tiah PDF hotupa cun simfiangnak a nei. Ralhrang pawl dinhmun in mipi ralkap pawl in kan lo kai ngah a si le tlansuah tum loin ṭha tein um men uh. Kannih cun ralkai pawl cu nan nunnak hrang ṭuanvo kan la thluh ding. NUG acozah in ralkai dan an tuahmi vekin ṭha tein kan lo zoh ding, tiah mipi ralkap lam in theihternak thu an suah. Phakan peng ah ralhrang in bur thum in hmunram an nor ih ralhrang lam mithi an tam tuk ruangah nitin vanzam an hmang. Kachin ramkulh Phakan peng ah ralhrang in bur thum in hmunram an nor ih ralhrang lam thi le hliamtuar an tam tuk ruangah nitin vanzam an hmang, tiah KIA palai in a sim. July ni 18 ihsi thawkin Phakan peng a hmaipung Hmawanci thlanmual lam ihsin ralhrang bur khat, Sutlayan Hmawan Kali lam ihsin ralhrang bur khat, Mawmawng Sian lam ihsin ralhrang bur khat tiin ralhrang in bur thum in hmunram an rak nor. KIA le KPDF ṭangrual pawl in an rak kham rero ih ralhrang lam mithi an tam tuk zo. Ralhrang drone pathum khal an kah tlaksak thei. Tu hri ahcun ralhrang pawl hi hmai an nor thei hrih lo ih KIA le KPDF ṭangrual pawl in an rak kham ringring thei. Drone le ralthuampi hmangin cawl lo rori in an rak kap ih ralhrang lam mithi an tam tuk zo. Do awknak sosang ringring lai. Ralhrang lam an tuarnat tuk ruangah July ni 18 ah vei hnih, ni 19 ah veihnih, ni 20 ah veihnih le ni 21 ah veihnih tiin veiriat rori jet fighter hmangin bom an thlak bom zo. Ralhrang pawl hin meikang bom khal an hmang. Colhni sun ah khan Malakha khua kiangah meikang bom pahnih an thlak. Cun Hmawan Kali le Hmawan Cituan pawl khal bom an thlak. Machine gun khal in an kap. An ralhrang pawl in hmai an nor thei lo ruangah vanzam hmang ciamco an si, tiah KIA palai cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.